Meraba, arqadaşlar! Selâm aleyküm, dostlar! Sizni ekranlar yanında qarşılamağa pek memnünmiz. Bugün bizlerni Çeber elçikler, Luğatçıq rubrikalarımız quvandıracaq. Ondan da başqa Kiçik alim ve Baldan tatlı tilim rubrikalarını seyir etecemiz. Tüşünce tarzıdan başlamağa teklif etem. Büyükler pek aqıllı. Vzroslые ne vsegda pravı. Oni ne vedut v akvaparki, more, Sudaq, Novofedorovku. Vzroslые vsegda pravı, potomu çto oni bolşie i silnye. Oylaylar, çto olar aqıllı degiller. Vot, naprimer, deti pogulyat, snaçala, načalo u nih pogulyat, snaçala nado sprosit u seniornaki i pomoç, i potom poyti pogulât. Bıvayut takiye sluçayi, kogda vzroslые ne pravı. Ya dumаю, çto vzroslые vsegda pravı. Nu, oni pravı inogda. Eto mojet sluçitsâ tolko v sadike i doma. Bilesiñmi, Cenike, mına böyle sualler balalarnıñ pek çoq fikirlerini bilmege yardım ete. Doğru aytasıñ, Aliye, tek fikirlerini degil de, isteklerini de ögrenmege mümkün. Buña oşağan soravlarnı bayramlar ögünde keçirmege faydalı. E, böyle balalar ne istegenlerini aytmaları mümkün. Dostlar, şimdi bizim de sizge kiçik bahşışımız bar. Keliñiz, seyir eteyik. Bugün menim yolum qulaqlı ayvançıqlarğa alıp keldi. Ebet, dostlar, biz qoyanlar aqta aytacamız. Demek, başlaymız. Qoyanlar balalarına yuva yasamaq içün öz tüküni yulqa eken. Pek fedakâr analar. Sekirmekte de qoyanlarğa yetken yoq. Sınmağa isteseñiz, geber de baqıñ. Onıñ uzun qulaqları ise ayrı qıbırdaması mümkün eken. Bu yımşaq ayvançıqnıñ ağızı tişke tolu eken, onıñ içün parmaqlarıñızğa muqayt oluñ. Er kes qoyanlar qorqaq dey ve bu kerçek laf, olarnı qorqutmañ, tek seviñ. Acayip bir bahşış oldı. Ayvançıqlarnen vaqıt keçirmek yahşı şey. E, men de öyle tüşünem, çünki ayvançıqlarnı sevmegen bala yoq. Aslında ayvançıqlar bahşışlar sırasında birinci yerinde tura. Çoqusı balaçıqlar olarğa mışıçıq ya da papağan ediye etseler, pek quvana. Bilgenimiz kibi, dostlar, bahşışlar öz eliñizden de yapmağa mümkün. Amma bugün nasıl fikirler olacaq? Keliñiz, baqayıq! Selâm aleyküm, dostlar! Çeber elçikler rubrikasında sizni selâmlayım. Menim adım Mayre. Biz başlaymız! Biz bugünki rubrikamıznı Bonapart ustahanesi ve Znanium ilmiy-eglence merkezinde çıqaramız. Şu sebepten olarğa çoq sağ oluñız deymiz. Selâm aleyküm, Viktoriya! Biz bugün nenen oğraşacamız? Здравствуйте! Сегодня мы будем делать восковое саше. Это натуральный ароматизатор на основе пчелиного воска и эфирных масел. Для его изготовления нам понадобится пчелиный воск, сушеные апельсины, звездочки бадьяна и разные травы на ваш вкус. Для изготовления саше нам понадобится силиконовая форма, но прежде чем залить в нее воск, нужно заранее продумать композицию, выбрать понравившиеся компоненты и выложить их на тарелочке так, как хочешь, чтобы в итоге выглядело твое саше. Пчелиный воск нужно растопить на водяной бане. Мы сделали это заранее. Добавить 10 капель эфирного масла и залить форму. Воск застывает достаточно быстро, поэтому весь декор нужно выкладывать оперативно. Достаем саше из формы и продеваем веревочку. Наш ароматизатор готов. Такое саше можно разместить в комнате, в салоне автомобиля. А сделать его очень просто. Çoq sağ oluñız, Viktoriya! Çebereçikler rubrikamızdan ayırılmañız. Körüşkence! Bilesiñmi, Aliye, menim bir tanışım öz dostuna doğğan kününe Qırım boyu seyaatnı bağışladı. Aferin, nasıl yahşı bahşış! Amma o böyle seyaatnı nasıl ediye etti? Arabasına oturttı ve bir künde Qırımnıñ eñ begengen köşeçiklerini kösterdi. Maşallah, böyle yerlerni bir künden baqıp çıqmağa mümkün ekenmi? Demek, episi bunı bir künlik seyaatqa sığdırmağa tırışalar. Pek meraqlı, men de böyle bahşışqa razı olur edim. Men de seyaatqa barar edim. Amma bizge çalışmağa kerek, onıñ içün keliñiz nevbetteki rubrikamıznı seyir eteyik. Dostlar, menim adım Said ve bugün biz siznen eksperimentler keçirecemiz ve keşifler yapacamız. Demek, başlaymız. Bugün men sizge tutqal aqqında laf etmege teklif etem. Baqıñız, masa üstünde ne qadar tutqal çeşitleri bar. Ya siz tüşüngen ediñizmi, niçün tutqal tiygen yerni yapıştıra? Cevapnı tapmaq içün eksperimentlerimizni başlayıq. Keliñ, sende bir şey yapıştırıp baqayıq. Aceba, neçün kâğıtlar yapışmay? Belkim tutqa qurumaq kerek? Azçıq bekleyik. Kerçekten de, kâğıtlar yapışması içün tutqa qurumaq eken. Ya bu tutqal plastikni yapıştırırmı? Yoq, yapışmadı. Demek, bu tutqal tek kâğıt içün. Plastik içün ise ayrı tutqal kerek. Meselâ, mına bunı işletmege mümkün. Bu tutqal kâğıt tutqalına oşamay. Qoyu, rezina kibi. Bilgilerimizni arttıq, dostlar. Keliñ, endi olarnı işlerimiznen tasdıqlayıq, tutqal azırlayıq. Bu iş içün bizge un ve sıcaq suv kerek olacaq. Bir savutqa eki qaşıq un ve altı qaşıq sıcaq suv qoyamız. Sıcaq suvğa muqayt oluñız ve qarıştıramız. Keliñiz endi yasağan tutqalımızdan bir faydalı şey yapıştırayıq. Talilimiz bitti, dostlar. Biz er vaqıt ilim sevgen balaçıqlar yanındamız. Körüşkence! Ciyke, men şimdi tüşünip baqtım, çalışmaqtan da yorulmağan ekenim. Doğru aytasıñ, Aliye, men de öz işimni pek begenem. Söz kelimi, bizim mühbirlerimiz de bu fikirde. Köresiñmi, olar nasıl meraqlı rubrikalar azırlaylar. Doğrusını aytsam, seyircilerimiz de bizden malümatlarnı bekleyler. Şimdi ise kel olarnıñ istidatlarına baqayıq. Bayraq tutanğanda, birlik bizim halqımız, Bilsin er kes Qırımda, bu bizim bayrağımız. Bayrağını yaştıral, altın tüstü tamğamız, Bilsin er kes Qırımda, bu güllesin Vatanımız. Aferin balaçıqlarğa! Men olar aytqanı pek begenem. Eger balalar böyle kiçik yaştan şiirler ögrenip barsalar, ana tilimizni yahşı bilerler. Dostlar, ana tilimizni biliñiz! Şimdi ise keliñiz luğatçıqnı baqayıq. Selâm aleyküm, dostlar! Luğatçıq rubrikamızda sizni selâmlaymız ve şimdi biz kene de beraberlikte ana tili bilgilerimizni zenginleştirecemiz. Siz azırsıñızmı? O zaman başlaymız! Alim, uçenıy. Denev, opıt, eksperiment. Bal, möd. Qulaqlı ayvan, uşastoye животное. Qoyan, krolik. Yuva, gnezdo, nora. Tük, şorstka. Fedakâr, predanıy, samootverjennıy. Balaçıqlar, bugün biz oynadıq, eglendik, aynı vaqıtta bilgi hazinelerimizni de zenginleştirdik. Endi ise sağlıqlaşmağa vaqıt keldi. Luğatçıq rubrikamızdan ayrılmañız ve ana tilimizni güzel biliñiz. Demek, dostlar, ana tilimizni ögrenemiz ve serbest laf etmege tırışamız. Men ise yarışımız aqqında hatırlatmağa isteyim. Yarışta iştirak etmege istegenler öz elinen yapqan şeyçeklerniñ fotosını çıqarıp bizge yollamaq kerekler. Fotolarnı bekleymiz, dostlar! Yarışımızda iştirak etmege aşıqıñız! Körüşkence!